Berarti nung je jaga tong phan nung wan song liya de ni besano mo nai tu gui kai tong nung je jaga tong phan nogo phero phaiwa ni ngdi besale nono nai tu gui kai tong u Tabuni joraba tamongka sikla siklino hanke chupchap mangse khonawo eba nugino tongo but kaijak pai nukung khajak jela eba bernyo mang gobang kok bihia bakbar lupjahni khanai nugino tongsio tabuni ojrawo norok display khorakja bernyo nugino man khana binimong Liya Jamatia kamika sorboni tabuk tamka hanmale bore Liya Jamatia goliramni jela oken riang bai hamjake kajima bisingtina borni cherai khoroksa angmani tabuk 1.5 bosor angki tongka achrani Oma beri pilik wajib kereng Liya Jamatia hankai laithane 8 January salmari 10 tini jela sikla wan suk Jamatia base hamjake khari thangla siu aunor kumne khanaka laithangja 8 January salmari beri Liya Jamatia bini bosaite bosa kelaino yakarino jela sikla wan suk Jamatia be hamjale kharthang siu te je o berino telangi kharne jela wan suk Jamatia be ekdom bakor bihano bole kaijake bosa manjak O kaijake besaman beri ebake boni bihigno bahagi telangi karamusungba jela wansuk Jamatia nung bate beri sikle rok no gedang khana boni hanta boni kesamno bahagi khogi karamusung am hai jela bakbar wansuk Jamatia no wansukipono manli aisi boni hanta no bahagi hamsana musung o beri Liya Jamatia bini besai or besa keleno yakri thangma olo beri ni buma song henkai Liya Jamatia ni besano sapo nini bihig rok Nokni si ongkori tangga kai tetian atu sidi ongkori tanggo kaba tangsi tong chupchap tong sidi hene berini bumasong sapu abagi jeng satoi kelayo khorni hamjalai kaijiki besa khorsa manma olo nukongo kahamye tona jora se beri Liya Jamatia bihia wajawai alkajala siklawe khari tanggo henkai nokni besai organ riang ba jani ja bihingno mana tunai ble tangi henkai borni cherai besa se gulei tongi tongu a cherai besa daily salprumno bumano naitoge kabui tongjo phiaba ayang buma hinjana ke besa keleni kongno wanchu yakare sak motok sak tongthok dona bagi jela sikla base yokhak jake tongtholai tongi kya amo bomti jar bomti buma ka hanu o besa keleno salprum kabui tomanukino besai organ thiang tabuk bini bihik Liya Jamatia naitoge tongjo en jotolukono kok kejarka je jagapono bini bihik Liya Jamatia nukitong hake display phone number rejak tomani aro kolke sahor tihine besai organ Jamatia bini besa khorjana bamui joto lukuno kok kejar jaka so chini tra baitile mnasong norbangka video no noge je besani ochraino noge kharik tong hake video no share kar lagi borokni borok eba ochraini buma datin manangtung tei chini mnai organ Jamatia bawahni bini bihikno datino kiplei manangtung Berarti nung je jaga tong phan nung wan song liya de ni besano mo nai tu gui kai tong nung je jaga tong phan nogo phero phaiwa ni ngdi besale nono nai tu gui kai tong u salsa horgo bu nono nai tu mang kai tong u nung omo video jodi sinuk tong hangke phaiwa ni ngdi Ake lukurong no bang saga borong no jodi seu beri rong no nuk tok hangke rongwui tong robai jagradi besano yakai thangman bage besale mangha siya ko 1.5 bosor ni cherai ko sibo